Te invitamos a la fogata vicentina JMB presente este sábado 27 de octubre a las 6 de la tarde. Jóvenes vicencianos, nacidos de una inspiración del amor que nos hubo María creados para evangelizar. Caminamos con la fuerza de Cristo, dejando huellas de fe y esperanza y un mensaje de amor y verdad. Somos libres para luchar. Un encuentro de almas que nace para un mismo caminar. Juventudes marianas, vicencianas, forjando un mejor Ecuador. Hoy es tiempo de cambiar tus redes, amar y servir a toda tu comunidad, que en ellos tú a Dios encontrarás. Vicente y en caridad, tu misión como joven es sembrar la paz y alegría en los demás que buscándola están. Contemplar, vivir y servir será nuestro lema para seguir fortaleciendo la iglesia de Cristo que espera por ti. Un encuentro de almas que nacen para un mismo caminar. Juventudes marianas, vicencianas, forjando un mejor Ecuador. Hoy es tiempo de cambiar tus retos, amar y servir a toda tu comunidad, que en ellos tú a Dios encontrarás. Un encuentro de almas que nacen para un mismo caminar. Juventudes marianas, vicencianas, forjando un mejor Ecuador. Hoy es tiempo de cambiar tus redes, amar y servir a toda tu comunidad, que en ellos tú a Dios